Selamat malam Ibu dan Bapa yang saya hormati. Terima kasih untuk waktunya telah bergabung dengan kami di webcast Kanker Paru-Paru. Dengan rendah hati saya perkenalkan diri. Saya Dr. Daniel Chan dari Icon Cancer Center, Singapura. Praktik di Mount Elizabeth Medical Pusat, lantai 17. Saya sebagai doktor onkologi, spesialis kanker, dan saya adalah dokter pertama yang menggunakan imunoterapi Pembrolizumab di Asia Tenggara pada bulan Oktober 2014. Dr. Johnny akan membantu untuk translate kerana bahasa Indonesia saya tidak cukup bagus. Terima kasih Dr. Daniel Chan. Selamat sore teman-teman sekalian di Indonesia. Dr. Daniel Chan sudah memperkenalkan diri dan saya beruntung diperkenalkan oleh Dr. Daniel Chan. Dr. Daniel Chan sudah memperkenalkan diri. Saya Johnny Sulistyo dari Smarter Health. Smarter Health ini bekerja sama dengan Icon, kelompok dokter-dokter spesialis di Singapura. Jadi ini adalah sesi yang keempat kali kita menyelenggarakan ini. Sebelumnya juga masih seputar kanker. Dr. Daniel Chan akan mencoba menjelaskan kepada kita perihal kanker paru-paru, tapi khusus untuk pengobatan yang lebih mutakhir. Kalau dulu pakai kemoterapi, sekarang ada pengobatan yang lain. Kita akan dengarkan penjelasan Dr. Daniel Chan sekarang ini. Dan Dr. Daniel, it's yours now to explain more about your topic. So I think the past 5 years has seen a dramatic transformation in the management of lung cancer. Beberapa tahun terakhir sudah amat sangat berkembang pengobatan kanker paru-paru. Stage 4 non-small cell lung cancer used to be a disease with uniformly poor prognosis and few treatment options. Stadium 4 non-small cell kanker paru-paru itu menjadi sesuatu yang sangat menakutkan karena memang prognosisnya sangat buruk. But the situation is very different today. Tetapi situasinya sekarang sudah berubah. We now have advances with newer generation targeted therapies. Sekarang kita punya obat-obat yang sudah mutakhir dengan target terapi. 4 immunotherapy drugs. 4 obat-obat imunoterapi. And also, we now have more powerful next generation sequencing platforms to look for rare but highly treatable gene mutations in the lung cancers. Tapi juga kita punya kemampuan untuk mendiagnosa melalui platform pengurutan genetik, sehingga targetnya menjadi lebih spesifik. So lung cancer remains a significant disease in the world in spite of global efforts to stop smoking. Jadi kanker paru-paru itu juga mulai terjadi pada orang-orang yang memang harusnya berhenti merokok. So the incidence higher in countries where smoking is more widespread. Insidennya banyak di negara-negara yang memang rokoknya paling banyak. So in Singapore, lung cancer is the second commonest cancer among males. Kalau di Singapura, kanker paru-paru adalah kanker nomor 2 di kelompok laki-laki. And in females, number 3. Dan di perempuan nomor 3. I believe in Indonesia, it is even higher up in the list because of more widespread smoking. Kami mempercayai bahwa di Indonesia akan jauh lebih banyak karena Indonesia memang populasi perokoknya banyak. The problem with lung cancer is that the majority of lung cancer is diagnosed in a stage 4, otherwise known as metastatic setting. Jadi problem dari kanker paru-paru karena didiagnosanya sudah dalam stadium lanjut. So you can see that almost 3/4 of lung cancers are diagnosed at an advanced stage. Jadi Anda bisa lihat di situ hampir sepertiga dari populasi kanker paru-paru didiagnosa sudah dalam stadium yang sangat lanjut. So in older but longer term data, we know that for stage 4 non-small cell lung cancer, only about 5% of patients make it to the 5-year mark. Jadi kalau lihat data ini, pasien-pasien non-sel karsinoma itu
hanya 4%, 5% bisa hidup sampai 5 tahun. Thankfully, with the advances I'm going to share with you, we are now able to increase this figure to approximately 10 to 15% at the 5-year mark. Dengan pengobatan yang lebih baru sekarang ini, kita bisa memberikan harapan hidup 5 tahun 10 sampai 15%. So, as a broad overview, we can use chemotherapy, immunotherapy, and targeted therapy to treat lung cancers. Kalau dilihat kelompoknya, pengobatan kanker paru-paru bisa kemoterapi, bisa imunoterapi, bisa target terapi. Whilst for decades we have been studying chemotherapy, we know that chemotherapy can be a rather harmful drug. Berpuluh tahun kita masih menggunakan kemoterapi, dan pengobatan dengan kemoterapi biasanya juga berefek tidak baik. Chemotherapy works on the principle of killing rapidly dividing cells, which cancer cells are. Kemoterapi memang membunuh sel-sel kanker. Unfortunately, healthy bystander cells that divide rapidly are often also killed by the chemotherapy. Sayangnya, sel-sel normal lain yang memang sedang berbelah itu juga akan terdampak oleh kemoterapi. So whilst we acknowledge that chemotherapy is able to cure certain cancers like germ cell tumor and some lymphomas, selama kemoterapi kita bisa membunuh sel-sel tumor, unfortunately it has rather significant short and long-term side effects. tapi ternyata mempunyai efek samping yang cukup banyak dan panjang. So it is no wonder sometimes patients and their relatives look upon medical oncologists like this actor in this movie where he has a machine gun, and although he has gunned down all the bad guys, he has unfortunately also killed quite a few good guys. Jadi pasien-pasien yang menemui dokter ahli kanker biasanya melihat si dokter ini seperti aktor di film ini yang membunuh musuh-musuhnya, tetapi juga pada saat yang bersamaan membunuh teman-temannya sendiri. So the next class of treatment for lung cancer would be immunotherapy, targeted therapy. Kita akan bahas sekarang target terapi. So targeted therapy really arose when the human genome was sequenced at around the turn of the century. Jadi target terapi itu muncul ketika orang punya kemampuan untuk memetakan urutan gen pada kanker, pada sel kanker. It works on the principle that certain cancers have a specific mutation in their genes that render them susceptible to a certain drug. Jadi prinsipnya adalah sel kanker itu mengalami sebuah mutasi genetik, dan genetik yang bermutasi ini bisa rentan terhadap obat-obat. Just like in the picture shown of the mythical person called Achilles. Seperti di gambar ini ada sebuah film seorang aktor yang disebut sebagai Achilles. Yeah, so this movie was popularized recently by Brad Pitt. It's called Troy. Film ini dibintangi oleh Brad Pitt di dalam judul film Troy. So you would know that Achilles can only be killed by a weapon to his heel, which is his only weak spot. Jadi Achilles dapat dilumpuhkan karena ada senjata yang diarahkan kepada bagian yang paling lemah pada dirinya, yaitu pada tumitnya. The other parts of his body are invincible. Bagian tubuh yang lainnya dari si Brad Pitt ini tidak bisa disentuh oleh senjata-senjata lain. So this is similar with targeted therapy and mutated lung cancers, where you need to have the specific drug that attacks the weakness to be able to kill it effectively. Ini sama dengan prinsip target terapi, di mana kita bisa menemukan tempat yang paling lemah dan kita mengarahkan obat yang kita punya ke tempat tersebut. In fact, so remarkable are this class of drugs that in the early 2000s, Time magazine put this category of drugs on its cover page. Jadi kisah pengobatan ini ditemukan tahun 2000 dan itu ada di majalah Times. The next category of drugs that we use to treat lung cancer is immunotherapy. Yang lain, setelah target terapi kita punya obat imunoterapi.
So it gets a little bit complicated, but you can think of the question, why isn't our immune system attacking the cancer cells when it's in the patient's body? Prinsipnya adalah kira-kira dengan sebuah pertanyaan, mengapa tubuh kita bisa melawan kanker itu. So this is because the cancer cell has tricked the immune cell that they are friends. Jadi sebenarnya si sel kanker ini mengelabui tubuh kita, imunitas kita, sehingga dia tidak bisa membunuhnya. So in the slide you can see that Di gambar ini Anda bisa lihat the immune cell, which is the T cell, shakes hands with the tumor cell. Jadi lihat di gambar ini, sel kekebalan namanya T cell itu berjabatan tangan dengan sel kankernya. And this handshake is called PD1 and PDL1. Dan jabatan tangan ini disebutnya sebagai PD1 dan PDL1. So when they shake hands, the immune cell does not attack the cancer cell. Jadi karena dia berjabat tangan, maka sel kekebalan tidak akan menyerang atau mematikan sel kanker. So when we infuse the immunotherapy into the patients, Kalau kita masukkan obat imunoterapi, it will break this handshake. dia akan memutuskan jabat tangan itu, And the immune cell will realize that he has been tricked and therefore attack the cancer cell, which is a foreign cell. Dengan demikian maka sel kekebalan akan menyadari bahwa dia lagi ditipu. Dan karena dia sekarang sudah sadar bahwa dia ditipu, dia akan punya kemampuan untuk menyerang sel kanker. Now that we have seen the three principal systemic ways to treat lung cancer, we shall now have a brief overview of what are the developments in the past 5 years. Kita akan lihat beberapa contoh obat-obatan yang sudah demikian berkembang selama 5 tahun terakhir. So, the first major development is that of next generation sequencing to find gene mutations in the cancer with high degree of accuracy. Jadi yang tahap pertama adalah memetakan urutan genetik. Dan ini akan bisa menentukan pengobatan yang paling tepat. The one that is most reliable at this point in time, and at this point in time is free in Singapore, is Foundation 1 CDX, which is done in USA. Dan sekarang sudah ada cara diagnosanya namanya CDX. The next major development, as I mentioned earlier, is that of immunotherapy, for which we have 4 drugs: Pembrolizumab, Nivolumab, Durvalumab, and Atezolizumab. Perkembangan yang berikutnya yang juga sangat berkembang adalah imunoterapi, dan obat-obatannya sudah tersedia. Itu contoh-contohnya ada disebutkan rada kompleks itu ya: Pembrolizumab, Nivolumab, Durvalumab, Atezolizumab. Wah, saya juga susah menyebutinnya. Lanjutkan Dr. Daniel. So these can be used in either stage 4 or stage 3 non-small cell lung cancer, and for 2 of them in extensive stage small cell cancer. Jadi ini bisa digunakan untuk stadium 3, stadium 4, bahkan stadium non-sel kanker paru. So the last major development in the past 5 years is that of newer generation targeted therapy. Dan perkembangan yang terakhir adalah obat-obat untuk target terapi. So the commonest gene mutation in females who have never smoked, which is EGFR, we now have newer drugs like dacomitinib and osimertinib. Obat-obat yang ditujukan target terapi itu untuk yang mengalami mutasi-mutasi seperti untuk EGFR, dacomitinib. For ALK mutations, we have the 3rd and 4th generation drugs like alectinib, brigatinib, and lorlatinib. Untuk jenis mutasi yang ALK ada 3 jenis obat di sana. For MET exon 14 skipping mutations, we have capmatinib, which is a free drug from Novartis under an early access program.
Jadi yang untuk mutasi MET itu ada di situ disebutkan jenis obatnya, tapi ini adalah obat yang sebenarnya sedang dikembangkan, sedang dalam proses pengembangan yang diperluas. And for the ROS1 mutations, we have entrectinib, which is also under a similar program from Roche. Yang berikutnya untuk mutasi ROS1 itu juga dikembangkan, diperluas pengembangannya. And last but not least, the extremely rare RET mutation also has two drugs, Blueprint 667 and Loxo 292, which is either in a clinical trial in Singapore or an early access program too, which is free. Nah, ada dua jenis obat lain untuk jenis mutasi RET. Dan ini adalah dalam fase uji coba atau digunakan yang diperluas penggunaannya. So now I'll go into these individual developments. First is immunotherapy. Kita akan coba membahas sekarang yang bersifat individual untuk imunoterapi. So the drug with the most data for non-small cell lung cancer would be that of Pembrolizumab. Obat yang pertama adalah Pembrolizumab. So since its approval in 2014 till now, you can see that it has been approved for a wide variety of cancers, not just melanoma, but lung cancers, certain lymphomas, and bladder cancers too. Jadi obat yang sudah disetujui sama FDA Amerika ini digunakan bukan hanya pada melanoma, tapi juga pada kanker, pada kanker paru, pada kanker saluran kemih. But this remains the only drug as it stands right now having first-line approval for use on its own in stage 4 non-small cell lung cancer. Dan obat ini masih tetap pilihan pertama untuk small cell lung cancer. It also has approval for combination of chemotherapy with immunotherapy for stage 4 non-small cell lung cancer. Dan ini juga disetujui untuk pengobatan yang dikombinasi dengan kemoterapi untuk non-small cell kanker paru-paru. So this is one of my patients on Pembrolizumab. So on the left, you can see that it is dated 20th September 2018. Ini adalah contoh pasien yang diobatin dengan Pembrolizumab, diobatin dimulai 2018. So he had extensive deposits of cancers in his chest and in his liver, as you can see in all the bright spots in the upper half of the X-ray. Jadi kalau Anda lihat gambar yang sebelah kiri, titik-titik putih terang itu adalah kanker yang tersebar meluas di paru-paru, di hati, dan juga di saluran cerna. So on the right, it is 12th of February 2019. He has already had about 4 months to 5 months of immunotherapy. You can see that virtually all the cancer is gone. Kalau Anda lihat 4 bulan kemudian, 2019, semua titik-titik putih itu hilang. He remains active, working, flying around to manage his business, and he is having excellent quality of life. Dia bisa beraktivitas, bisa jalan-jalan, dan dia punya kualitas hidup yang baik. I will now move on to nivolumab, which is only approved for second and subsequent lines of treatment for stage 4 non-small cell lung cancer. Sekarang kami akan membahas obat nivolumab yang baru saja disepakati untuk digunakan pada non-small cell kanker paru-paru. As you can see, it is also approved for various other cancers, which is very similar to what Pembrolizumab is. Kalau bisa dilihat di situ contoh-contoh kanker yang boleh diobatin dengan obat ini sebenarnya sama dengan contoh terdahulu, obat kanker terdahulu. So the third immunotherapy drug, which is called Tecentriq or atezolizumab. Obat yang ketiga namanya Tecentriq, is approved for non-small cell lung cancer in combination with chemotherapy and Avastin, which is an anti-blood vessel drug. Jadi disetujui untuk digunakan dengan kombinasi kemoterapi pada non-small cell karsinoma paru-paru.
It is also the first drug in decades to have been approved for the treatment of extensive stage small cell lung cancer. Dan ini juga yang disetujui pertama kali setelah berpuluh tahun untuk pengobatan small cell kanker paru-paru. I will now move on to the stage 3 setting. Kita akan sekarang masuk ke stage ketiga. So for the longest time, there has been no improvement on the standard of care for stage 3 non-small cell lung cancer, which was chemoradiation. Sampai dengan waktu itu kita tidak bisa mengembangkannya karena cuma ada sampai dengan radiasi untuk stadium 3. So as you can see in this relatively recent trial, pada gambar yang ini Anda bisa lihat ada sebuah trial. patients were randomized between the standard of care chemoradiation Pasien di terapi dengan standar radiasi or with the addition of durvalumab immunotherapy after completion of chemoradiation. dan dibandingkan dengan pengobatan imunoterapi. So as you can see in the next slide, that for the first time in many decades, there was an improvement with the addition of durvalumab immunotherapy after chemoradiation. Dari data yang ada, Anda bisa lihat ada sebuah perbaikan yang sangat bagus dengan penambahan obat imunoterapi setelah radiasi terapi. There are now ongoing trials of immunotherapy in stage 1 and 2 lung cancer to see if addition of immunotherapy to surgery has any benefit. Sekarang dikembangkan apakah pengobatan imunoterapi setelah melakukan pembedahan itu akan berdampak baik atau tidak. So I think at this point, before we move on to targeted therapy, we will pause for any questions on immunotherapy. Barangkali kita akan bahas beberapa pertanyaan. Barangkali kita lihat dulu apakah sudah ada pertanyaan yang masuk. Kalau belum ada, Dr. Daniel, saya punya pertanyaan. Sambil menunggu pertanyaan yang akan datang, ya. Kita Dr. Daniel bahas soal kanker paru-paru. Ini ada pertanyaan dari orang awam. Apakah rokok elektrik atau vaping itu bisa menyebabkan kanker paru-paru? Yeah. So excellent question, and I'm glad that the regulatory authorities all over the world are taking action on this. Vaping is or in fact even more dangerous than conventional cigarette smoking. So it's a myth that vaping actually is safe. Jadi sudah diketahui bahwa rokok elektrik itu bahkan lebih berbahaya daripada rokok biasa. Dan dampaknya memang akan sangat banyak. It may not have some of the known cancer-causing compounds in traditional cigarettes, but it has other compounds in the solvent which are also known to cause cancer. Yang jadi persoalan bukan cuman si zat aktif daripada vaping itu, tapi juga ada solvennya atau pelarutnya yang kita sudah tahu bahwa pelarutnya itu juga berbahaya. Dr. Daniel, now it's coming question. Okay. Pertanyaannya begini. Halo dokter, saya mau tanya kalau saya merokok namun tidak menghirup, Okay. Smoking without inhaling. apakah tetap beresiko terkena kanker paru? So smoking without inhaling. Yeah, common question. But patients ask me, they say they don't inhale deeply. I think there are no real studies to address this, but I would tell you that you are at risk because we know that people who are second-hand smokers, people who are next to people who smoke, they breathe in the smoke that you exhale, right? So even though you don't inhale the cigarette, but when you exhale, and the smoke ultimately is inhaled through your nose, you still are at risk for the carcinogens in the cigarette and developing lung cancer. So it's a myth that only exhaling when you smoke prevents you from getting lung cancer. Dr. Daniel bilang itu mitos kalau
tidak menyebabkan kanker. Karena sebenarnya orang yang tidak menghirup itu sama saja dengan orang yang perokok pasif, dan orang perokok pasif pun mengalami kanker paru-paru. Dokter Daniel, kita teruskan presentasi kita. Teman-teman, kita teruskan presentasi Dokter Daniel ke topik berikutnya. So we move on now to targeted therapy. Kita sekarang membahas tentang terapi target. So this talk can, in of itself, last more than an hour. We just have to select the commoner genes and the genes for which there are newer drugs or very impactful drugs. Ini kan tadi sudah disebutkan bahwa target terapi itu kita akan mengobati di level genetik daripada sel kanker. So the commonest gene mutation in patients who have never smoked would be that of EGFR. Yang paling sering dari mutasi genetik pada orang-orang yang tidak perokok itu mutasi EGFR. So if you were to turn back the clock, in the early 2000s, the only drug we had against EGFR was Iressa, which is a drug on the left. Jadi kalau kita memutar waktu sedikit ke belakang, tahun 2000, obat yang digunakan untuk yang mengalami mutasi EGFR itu namanya Iressa. So over the past 20 years, we now have Tarceva, we have Geotrif, we have Dacomitinib, and we have Tagrisso. Nah, ini yang saya rada-rada susah nih ngingetnya. Tapi di situ di gambar itu Anda bisa lihat ada 5 jenis obat yang digunakan untuk target terapi pada mutasi-mutasi genetik sel kanker. And you can see from the small bottle at the top, that is a bottle of Dacomitinib under an early access program, which is a free drug. Anda lihat botol kecil yang ada di tengah itu, apa namanya tadi? Dacomitinib. Dacomitinib ini sekarang sedang digunakan untuk trial yang diperluas, dan karenanya kita bisa mendapatkan secara gratis obat ini. So the next slide, we now know that the patients who often harbor these EGFR mutations are people who have never smoked, who have adenocarcinoma type of lung cancer cells, and East Asians, and also females. Coba Anda lihat, perhatikan gambar berikut ini. Kanker paru yang terjadi pada mereka adalah pada mereka yang justru tidak perokok. Lalu kemudian jenis kankernya adenokarsinoma. Lalu kemudian kelompok etnik di daerah Asia. Dan seringkali perempuan lebih banyak daripada laki-laki. So in the next slide, I'll attempt to explain to you how these gene mutations cause cancer and how we go about drugging these mutated genes and proteins. Jadi gambar ini sebenarnya ingin menjelaskan bagaimana mutasi genetik terjadi pada kanker dan bagaimana obat-obat bisa diarahkan kepada sel kanker yang mengalami mutasi genetik itu. So all of us have normal EGFR genes and proteins in our lung cells. Kita semua punya EGFR normal di dalam kanker, di dalam sel paru-paru. These are like antennas sticking out of the cell, and they have a very important function in talking between cells, telling them when to grow, when to stop. Dia akan mengendalikan apakah dia akan bertumbuh atau dia akan berhenti bertumbuh. So in patients who have lung cancer due to a mutant EGFR, pada pasien dengan kanker paru-paru yang mengalami mutasi EGFR, these genes and proteins are abnormal and they keep telling the cell to grow and divide. Si protein ini atau si gen ini akan terus mengatakan kepada si sel untuk terus berkembang biak atau berbelah. And these kind of mutations exist in several forms. As you can see, there's L858R, exon 19 deletion,
and so on and so forth. All these are technical terms to tell you the different types of mutations that exist. Jadi mutasinya ada banyak jenisnya, terlalu teknis untuk dibahas, tapi jenis-jenis mutasinya memang terjadi ada banyak. So the next slide, you can see one of my recent patients who was on the dacomitinib early access program. On the left, pada gambar ini contoh pasien yang diobati dengan dacomitinib. Di gambar yang sebelah kiri adalah, so on the left you can see the X-ray dated on the 12th of September 2018. 12 September 2019 itu gambar sebelah kiri. So within the circle you can see these white dots which are lung metastasis from the lung cancer. Anda bisa lihat, mudah-mudahan Anda bisa lihat itu dikasih lingkaran pakai pulpen gitu. Itu adalah kanker paru-parunya. And on the X-ray on the right, which is dated 8th of February 2019, about 5 months later. 5 bulan kemudian di gambar sebelah kanan, itu bintik putihnya atau bagian putihnya itu menghilang. And she remains well, and she's very grateful that she doesn't have to fork out a single cent for this drug. Dia beruntung karena dia tidak perlu lagi banyak makan obat-obatan. So to introduce the third generation of EGFR inhibitors, we have to talk about the first generation. Untuk mengenali generasi ketiga dari pengobatan mutasi genetik EGFR, kita perlu membahasnya yang generasi pertama. So in July of 2016, I had a very young 41-year-old lady. Di bulan Juli 2016 ada seorang ibu who had a EGFR exon 19 mutated non-small cell lung cancer. Yang punya mutasi EGFR exon 19. She was put on first generation Iressa, otherwise known as gefitinib, for 18 months. Dia diobati oleh generasi pertama yang tadi kita sebut namanya Iressa selama 18 bulan. Unfortunately, she had her cancer worsening in January of 2018. Tapi sayangnya dia mengalami perburukan di Januari 2019. So in the next slide, di slide berikutnya, you can see how her scan looked like on July 2016 at diagnosis. Anda bisa lihat selama bulan Juli sebaran kankernya. And then in the middle image, which is September 2017, showing a good response to the Iressa. Di 2017 responnya menjadi baik karena pengobatan dengan Iressa. Yeah, and on the rightmost side, January 2018, you can see that the cancer has worsened, particularly in the right hip. Tetapi di 2018 kankernya semakin berat, terutama di pinggul bagian kanan. So in the next slide, you can see that we re-biopsied her and we did further gene testing, and we realized that she had picked up another gene mutation, which is the EGFR exon 20 T790M mutation. Jadi kita lakukan biopsi, lalu kita lakukan pengetesan genetiknya, dan ternyata hasilnya adalah EGFR exon 19. Exon 20. T790M. Exon 20 ternyata setelah dilakukan pemeriksaan. So this predicts for resistance to Iressa. Dan ini memberikan petunjuk orang itu resisten terhadap Iressa. So she was put on a third generation drug, which is Tagrisso. Barulah orang ini dikasih obat generasi ketiga Tagrisso. So you can see from the October 2018 PET scan that the cancer has virtually vanished. Jadi setelah dalam pengobatan itu di Oktober 2000, what is the time? October 2018. Di Oktober 2018 itu pengobatannya berhasil dengan baik. So the third generation drug Tagrisso is not just effective only in the second line setting after resistance in Iressa, but is now the standard of care for first line use. Jadi generasi ketiga ini bukan hanya baik
tetapi juga menjadi standar di samping generasi pertama. This was proven in a very large multi-center trial called the FLORA trial. Dan ini dibuktikan dengan percobaan di dalam trial namanya FLORA. So in this trial, they compared the third generation EGFR drug, Tagrisso or osimertinib, versus the first generation drug. Di dalam gambar ini dibandingkan antara obat generasi ketiga dengan obat generasi pertama. So you can see in the purple line above, patients on the third generation drug did better than the patients on the first generation drugs, which is the green line. Gambar yang warnanya ungu itu menunjukkan obat generasi ketiga dan itu menunjukkan respon yang lebih baik dibandingkan generasi pertama yang warnanya hijau. So of course, people are always concerned with new drugs. Is it safe? Jadi obat-obat baru ini, kalau ada orang yang merasa khawatir, kami bisa menyatakan bahwa obat ini aman. So as you can see in the boxed rows, that the drug in purple, which is osimertinib, otherwise known as Tagrisso, the third generation drug, it is safer, has fewer side effects than the first generation drug, which is the drug in green. Jadi tabel ini ingin menunjukkan di kolom yang warnanya ungu itu menunjukkan efek samping yang jauh lebih rendah, lebih kecil dibandingkan obat generasi pertama yang warnanya hijau. So again, this is one of my patients who has been on osimertinib for a long time. On the left is her scan at pre-treatment. You can see the lung nodule on the left, some lymph nodes in the middle of the chest, and a liver metastasis. Gambar ini bisa menunjukkan yang warnanya putih-putih itu adalah kankernya yang tersebar di paru-paru, di liver juga. And on the right is her scan after several months of treatment where you can virtually not see any more cancer. Setelah beberapa bulan dengan obat ini, Anda bisa lihat warna putihnya menghilang. We will now move on to a relatively common gene mutation, which is an ALK mutation. Mutasi genetik yang lain yang agak sedikit juga sering, yaitu mutasi ALK. So this has 4 generations of drugs. Untuk mutasi jenis ini ada 4 generasi obat. The first generation is crizotinib, Generasi pertama crizotinib, second generation ceritinib, berikutnya adalah seretinib, the third generation, which is the current standard of care, alectinib, dan generasi ketiga yang sekarang menjadi standar pengobatan, alectinib, there is also brigatinib in the third generation, dan juga brigatinib, and there is most recently the fourth generation drug called lorlatinib. dan generasi yang terakhir adalah lorlatinib. So why is the ALK mutation important? Kenapa mutasi ALK ini menjadi penting? So it affects 5% of all non-small cell lung cancer patients, and it affects mainly smokers, non-smokers. Karena jenis mutasi ini terjadi kira-kira 5% dari kasus-kasus non-small cell kanker paru-paru. And a significant portion of patients with the ALK mutation actually have brain metastasis. Dan kasus-kasus yang jenis ini, yang mutasi ini, sering ada metastasis ke otak. So the third generation drug, alectinib, was compared against the first generation drug, crizotinib, in a very important trial, a landmark trial called the ALEX trial. Jadi ada sebuah trial namanya ALEX, itu membandingkan generasi ketiga dengan generasi pertama. So you can see that in the orange colored line on the top, patients on alectinib did better than patients on the gray colored line at the bottom, which was crizotinib. Jadi yang generasi ketiga yang warnanya merah itu lebih baik responnya dibandingkan yang warnanya hitam di garis yang sebelah bawah. In the next slide, as is very important for
ALK mutations, alectinib was able to reduce the prevalence of brain metastasis as compared to crizotinib, which is the upper gray line. Jadi obat alectinib yang generasi ketiga ini juga sangat baik untuk mengobati metastasis pada otak, seperti dilihat pada gambar. As you can imagine, having uncontrolled brain metastasis has a significant impact on the quality of life of cancer patients. Mengendalikan kanker di otak itu sangat signifikan untuk membuat kualitas hidup orang itu. In my next slide, I'm sharing with you recent imaging from my patient who, on the left, was pre-treatment. Anda bisa lihat gambar ini, yang sebelah kiri itu sebelum diobati. Ini otak ya, gambar otak ya. No, it's not otak, thorax. Oh, thorax. Oh, ini gambar paru-paru ya. Yeah. Gambar paru-paru. And so on the left it's September 2019, and on the right it's December 2019. Yang sebelah kiri September, yang sebelah kanan Desember. You can see that the bright spots which indicate the cancer have vanished. Anda lihat spot-spot yang putih kemerahan itu menghilang setelah diobati dengan alectinib. Unfortunately, we know that after a certain period of time, the cancer can develop additional mutations in the ALK gene itself, which renders the third generation ineffective. Sayangnya, mutasi ini bisa, pasien-pasien setelah diobatin bisa mengalami mutasi baru yang dia akan sangat bagus untuk kembali ke pengobatan generasi pertama. So the next slide, you can see this patient has acquired G1202R mutation in the ALK gene. Jadi lihat gambar ini, dia mengalami mutasi ALK G122R. And these patients were treated with the fourth generation drug called lorlatinib with good response in the brain and in the liver. Orang ini diobatin dengan obat generasi keempat, lorlatinib, dan hasilnya menjadi bagus, baik di otak maupun di liver. So this drug used to be under an early access program which was free, but it has recently been registered in Singapore. Obat ini sedang digunakan secara ekstensif sehingga masih bisa didapatkan secara free, tetapi sudah terdaftar di Singapura. So the next slide is a close-up of showing how the liver metastases, which are resistant to other generations of ALK inhibitors, have actually vanished with the fourth generation drug lorlatinib. Jadi gambar ini memperlihatkan metastasis pada liver yang sangat baik dengan obat generasi keempat. And we have more examples in the next slide to show you how the lung metastasis and the brain metastasis has disappeared. Kita juga punya contoh-contoh yang lain di mana metastasis kanker itu yang sudah ada di otak maupun di paru-paru itu membaik. We now move on to what I call the 1 to 3% tumors in the lung. Sekarang kita pindah ke kasus-kasus yang kasusnya memang sedikit, 1 atau 2% kanker paru-paru. This is because these gene mutations are only present in about 1 to 3% of non-small cell lung cancers. Karena mutasi genetik ini terjadi hanya pada 1 atau 2% sel kanker paru-paru. So there are other genes that I do not have time to cover today, like BRAF mutations, HER2 mutations. Ada banyak mutasi-mutasi yang lain yang kita tidak bisa sebutkan terlalu teknis di sini. For which there are either approved drugs or ongoing trials in Singapore. Mereka mendapatkan obat-obat baik yang sifatnya trial maupun yang sudah disetujui. But I wish to highlight these three gene mutations, MET, RET, and ROS1, because they all have early access programs of free drugs in Singapore. Tapi Dr. Daniel ingin menceritakan mutasi genetik MET, RET, dan ROS1 ini. So these drugs are highly effective.
A lot of them are actually the only one in their class and they are very well tolerated. Obat ini sangat efektif dan sangat bisa ditoleransi oleh pasien-pasien. So for example, capmatinib from Novartis Contoh-contohnya adalah capmatinib dari Novartis. is extremely effective against MET gene mutation. Sangat efektif untuk mutasi genetik MET. Yeah. So the bottle that you see on the right is a bottle of capmatinib. Dan contohnya adalah botol yang ada di sebelah kanan. Yeah. So for RET mutations, Untuk mutasi RET, there is LOXO292 and Blue 667, which are available either in an early access program or in a clinical trial in Singapore. ada obat-obat Loxo 292 dan Blue 667 yang sekarang dalam fase trial atau sedang di trial untuk And last but not diakseskan. least, we have entrectinib, which is available for early access program against ROS1 mutations. Dan yang obat contoh terakhir adalah entrectinib, itu digunakan untuk mutasi genetik ROS1. So you can see that underpinning all these new effective drugs is the need to have extremely accurate and reliable gene mutation testing. Jadi kalau Anda lihat sekarang, pengobatan mutakhir ini sangat amat bergantung kepada kemampuan untuk memetakan genetik daripada si sel kanker. The current standard of care is next generation sequencing. Jadi standar pengobatan sekarang adalah kemampuan untuk memetakan urutan genetik. I'm showing you one of my recent patients, as you can see, from December 2019, an anonymized report. Ini adalah salah satu contoh yang baru saja terjadi Desember 2019. So you might be very eagle-eyed and notice that the gene mutation is EGFR exon 19 deletion. Kalau Anda lihat, mutasinya pada EGFR exon 19 deletion. So you may be asking me, what's the big deal? Anda mungkin bertanya, terus apa? The big deal was that a reliable local lab testing platform missed this mutation. Persoalannya adalah laboratorium yang mengetes sequence genetik ini tidak berhasil mendiagnosanya. And the patient was almost condemned to chemotherapy. Dan pasiennya hampir harus menjalani pengobatan kemoterapi. Thankfully, we sent this patient specimen to Foundation One, the US, and we found the gene mutation. Dan kita beruntung, spesimennya kita bisa kirim ke laboratorium di Amerika. And we started the patient on the second generation drug dacomitinib. Dan kita berhasil untuk mengobatinya dengan obat generasi kedua. And the patient responded. Dan pasiennya merespon dengan baik. And in fact, the local lab that had a negative result now said that they would no longer believe that particular test they had for looking for this kind of mutations. Dan pembelajarannya buat laboratorium yang tadi gagal mendiagnosa, itu dia mulai ancang-ancang bahwa kemungkinan negatif juga itu bukan berarti tidak ada. So you must remember that your treatment will only be as accurate as your gene diagnosis. Jadi Anda sekarang bisa mengerti bahwa treatment itu hanya akan bergantung sangat baik jika diagnosa genetik sekuensinya bisa dilakukan. For those of you who are concerned about the high price of next generation sequencing, it is actually available free of charge on a case-by-case basis in Singapore. Jadi buat Anda yang merasa khawatir karena mahalnya membuat diagnosa sequencing genetik ini, di Singapura itu bisa didapatkan dengan free dengan kasus-kasus khusus. I hope this past hour has been informative. Dr. Daniel Chan berharap bahwa informasi ini cukup informatif and useful to you or your loved ones who may be suffering from lung cancer. dan juga berguna buat Anda dan
saudara-saudara Anda yang Anda cintai yang punya penyakit kanker paru-paru. Thank you. Dr. Daniel, I think we need to respond some question if there is. Sure. Do we have time? Kita cek dulu ya. Okay, that's great. Teman-teman, barangkali kita sudah mendapatkan beberapa pertanyaan. Wah, you got more question. Okay. Ini ada pertanyaan nomor 2. Hai Dr. Daniel, out of all 3 chemotherapy, immunotherapy, targeted therapy, which would you say is the most affordable and effective, especially for lung cancer patient? Ini saya mesti terjemahin nih buat teman-teman di Indonesia ya. Dari 3 terapi, kemoterapi, imunoterapi, dan target terapi, yang mana yang paling bisa ditanggung biayanya dan efektifnya buat pasien-pasien kanker? So I think chemotherapy, targeted therapy or immunotherapy, really what a patient gets, it really dependent on the genetic profiling and on that PD-1, PD-L1 testing that I was telling you about for immunotherapy. We are not so much driven by we use the most expensive or we use the cheapest drug and we get the best result or not so good a result. It's really no longer a one size fits all. There is a suitable drug, a best drug or best category of drugs for each and every type of lung cancer. Jadi kalau ngikutin imunoterapi yang ada marker PD1 dan PDA1, pengobatan menjadi tidak lagi ditinjau dari berapa mahal atau berapa murah, tetapi apa yang paling efektif. Kira-kira begitu. But of course, if you were to ask me about cost, since as you can tell, we have some targeted therapies that are under early access programs. Chemotherapy is by and large relatively cheap because most of them are off patent. So I think the most expensive treatment would unfortunately be immunotherapy. Jadi kalau lihat sekarang kemoterapi itu lebih murah, jauh lebih murah, tapi kalau yang paling mahal berarti imunoterapi. But we do know that in a very small group of patients, especially heavy smokers with very high PD-L1 score, there is actually very long disease control and survival. And we are still following these patients to see if they are actually cured of the disease or not. And if they are, actually in terms of a value proposition, it is very compelling because neither targeted therapy nor chemotherapy is able to eradicate the cancer forever. Jadi terutama buat orang-orang yang merokok sangat panjang, tentu saja ini akan sangat amat menarik karena ternyata baik itu imunoterapi maupun targeted terapi itu juga tidak bisa menghilangkan kanker sepenuhnya. Dr. Daniel, can we answer another question? Sure, as long as we have time. Oke, teman-teman, ini ada pertanyaan nomor 3. Halo dok, apakah kanker paru teratasi dengan baik melalui imunoterapi? Bagaimana saya tahu kalau pengobatan imunoterapi adalah paling tepat? Do you need some translation? Yes, I need translation for this. Yeah. Okay. How would we know that the lung cancer is overcome well through immunotherapy? And then how would I know that immunotherapy is the best? So as I mentioned in the previous question, usually the patients who respond very well to immunotherapy are heavy smokers with very high PD-L1 IHC score, preferably close to 100. Alright, above 50 it is still pretty okay, but those who do very well are those where it's close to 100. Jadi tadi sudah dijelaskan pasien-pasien yang perokok itu merespon paling bagus.
On the contrary, the ones who do not respond very well to immunotherapy are patients with PD-L1 IHC that is close to 0 and they harbor an EGFR mutation. Jadi yang menjadi sulit untuk diterapi kalau PD1-nya atau PDL1-nya rendah dan terjadi mutasi EGFR. And it wouldn't be surprising because most patients with EGFR mutations don't smoke. Dan ini menjadi logik karena orang-orang yang mengalami mutasi EGFR itu bukan orang-orang yang perokok. Oke. Can we one more question from audience? Okay. Yes? Yeah. Okay. This is a good one. Okay. Paman saya 80 tahun didiagnosa kanker paru stadium awal. So you still understand that, right? In 1980. No. At the age of 80, 80, he was diagnosed with stage 4 lung cancer. It's diagnosed Yep. having a lung cancer Yep. first stage. First stage. Yes. Okay. Okay. Kami khawatir di usianya yang sudah tua, apakah paman saya dapat menjalankan operasi kanker? We are worried at this age, my uncle could proceed with cancer operation. The next question, still related with that question. Apakah pengobatan terbaik untuk paman saya? What is the best treatment for my uncle? Apakah cryosurgery, imunoterapi, ataukah target terapi? Is it cryosurgery, immunotherapy, or target therapy is the best? Yes. Thank you very much. So for an 80-year-old with stage 1 non-small cell lung cancer, even if he's very fit, I think most surgeons and family members will be very worried about subjecting the patient to surgery, which would be curative if this is stage 1. If the patient is not fit or not willing to go for surgery, what can be done is called stereotactic body radiotherapy, SBRT, where they use very targeted, focused, high dose of radiation to burn off that lung cancer nodule. There is data to suggest that this gives reasonably good long-term outcomes, even though it may seem to be slightly inferior to surgery. But he is, after all, 80, and I think if we can get even relatively close survival outcomes to surgery, we have really achieved a lot for this patient. Jadi untuk usia 80 memang keluarga pasti akan khawatir untuk menjalani operasi. Ada alternatif lain, menggunakan radioterapi yang khusus ditargetkan kepada sel kanker di dalam paru-paru. Dan dengan radiasi terapi ini akan membakar si sel kanker tersebut. Walaupun orang masih mengatakan bahwa yang surgery masih lebih baik, tapi hasil yang radiasi terapi itu juga sudah memadai kalau usianya sudah seperti 80 tahun ini. Is that the answer? Yes. Okay. Teman-teman sekalian, kita harus mengakhiri acara ini. We need to end up with this session. Teman-teman masih bisa mengikuti acara ini, rekaman ini di address tautan yang Anda bisa lihat di situ, dan Anda juga masih bisa berkonsultasi melalui Smarter Health ke Dr. Daniel Chan untuk bisa bertanya perihal pengobatan-pengobatan yang tadi sudah dibahas. Saya mengerti bahwa ada banyak persoalan-persoalan teknis, dan inilah kesempatan kita. Dengan teknologi digital kita masih bisa berkomunikasi dan bertanya untuk konsultasi. Saya kira kita akan akhiri acara ini. Terima kasih banyak atas perhatian Anda semua. Sampai ketemu sesi berikutnya. Thank you Dr. Daniel Chan. Thank you. Terima kasih banyak sudah menjelaskan banyak. Have a good evening. You too. Bye bye.